Spill budget bikin kisi-kisi dari aluminium. Yang aslinya polos jadi kayak gini nih. Total budget di akhir video ya. Pertama aku tutup dulu pipa talang air dibuat model tiang. Dan di bawah ada dinding setinggi 60 cm. Ini rangkanya dari baja ringan di cover kalsiboard, finishing pelamir dan dicat ya. Barulah kisi-kisi dibuat mentok sampai plafon. Ini pakai bahan aluminium yang panjangnya 6 meter dan dipotong sesuai kebutuhan. Karena susah nyari aluminium motif kayu, makanya aku tetap pakai aluminium warna putih tapi dilapisi dengan kertas sif. Motif kayu warna mentah jadi match sama kabinet-kabinet di rumahku. Tara, ini dia hasilnya. Meskipun deket kolam renang, tapi kulkas tetap aman dari air. Ini total budgetnya ya. Gimana hasilnya menurut kalian? Jangan lupa follow dan share postingan ini dan semoga bermanfaat.